produt mani bekau khep janangui bono suklugui angka gana hangkai nang suklugmang kana thangtini nang nije bo kulugui thanai nini bagi samung khlainai no sin nang saknangli angkai ajagao nini fan turuk bai faimani kalayo sini Maharaj Pradyut Kishore Dev Burma Sri Maharaj Pradyut Kishore Dev Burma no sung jotono maniu sung jotono bubagra hani go siui tongmani jagao khoroksa borok saknangya khubnangya khlai bono Pradyut mani bekau khep janangui sini bubagra tam khlainani nai abono sung wansuk layei sung yapri selai thai sini bubagrani logi tong tuibo kabangma borokno sung nugui tongo bubagrani kokno khnaiya bubagrani dagi mungno khnaiya are emon ke tabune ojora nugjagui tongo actually bubagrani mukhangno simi na hawi bubagrano belaikino hamjakma bai bubagrano belaikino respect rimani bai kabangma bororok tabuk siring soropte baksa naiso mui tongo baksa naikolui tongo baksa ba bekau phan thoni phemani i chung bubagrani logi choba khlailane thike tui thaikna thangnai fiaba nini ani tuidulma hamia bai nini ani naharmung hamia bai kabangma sadharon bororok khumjaknai rok kabangma public khumjaknai rok bukha thui asugui tongbai kha aingo bo chung wansuknani nango kubui ko kangla srai sau sung ground no tongo sung jotono nayo sung jotono nugo sung jotono siu tabuk bojora tongkhu bubagra asuk bini satung watei nobar hinyaui asuk kosto khayei boje dofano thancha khlainani bagi faimani o jagao tabuk sungbai chung jodino nung Dev Burma nung Tripura nung Jamatia nung Halam nung Hindu nung Muslim nung Christian lai kok banglai tongo hangkai abo bubagrani naharmungno sung mungsa khlai manglak bubagrani je naharmungni himmungo chini yapri syamani khlai glak tabuk bo o dof hau bahaino o thancha o bahaino kabangma borok thancha hani bubagrani logi phaika phiaba bukha baijak kabangma borok no tabuk tongui tongo abono sisung cheri nelenyani nango tabuk bo jora tongkhu abono thumui rogui naraknani phiaba khoroksano suklugui te khoroksa bono suklugui angkagana hangkai nang suklugmang kana thangtini nang nije bo kulugui thanai ajaga sokpai tongo angla kubusi belaikhen wanau jora bogina angbo siringke asugui nai tongo naisumui tongo obo haikeno ang naisumma haikeno kabangma bororok naisumui siringke nai tongo tamu khlai tong dofani leaders sok tamu khlai tong leaders miliui jatong leader kathalai samungda khlai tong bororok naisumui tongo bubagrano nahawi simi boror tabuk kintu bukha tabuk bo yang fertaya fernero kisamisa feri tongkha ayango nojoridi sini kabangma neta montri minister MLA MDC jotto tongnai rokno bahaina kokno kasapnani musungu naidi 5 বছর যতনি মিয়াদ আপাতত পুইলান বগি 5 বছর ও 5 বছরনি পরে সাবনি বজাগা সগুইনো আবো কোনো ঠিক করেই ফিয়াবা ও 5 বছর জরাওনো নিনি ব্যবহার নিনি তংমুং নিনি বরকবাই গদালমুং বরকনো নাইমুং আবো 5 বছরনি পরেও সে নিনি আসল চরিত্র বা নিনি আসল হালক আবো সিজাগি নাই 5 বছর ফাইনানি সিগাং বনবো দাদা বনবো বামা বনবো কাকা নাই যত বরকনো जों सुबा सुख्लायलायै फान थनलायै केबो MDC खा केबो बा MLA खा केबो बा पार्टी नि पोस्टमैन खा केबो बा ब्लॉक प्रेसिडेंट केबो बा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट अब हाके पार्टी नि कबांमा केबो बा जोनल चेयरमैन केबो बा सब जोनल नि चेयरमैन कबांमा पार्टी नि पोस्ट मान लैबै खा फियाबा ताबुक अ मानमनि जराव मानबै पाइमनि जराव निनि बागै सामुं खलायनैनो सिनों साकनांलि आंगांकै आजागाव निनि फान तुरुक बाइ फाइमानि कलायो चिनि फान तुरुक बाइ फाइमानि कलायो